Барлықтарыңызға сәлем, мен Зиянат Назира, нейроағылшын 17 ағымының қатысушысымын. Мен бұл курста Қуаныш ағайдың аз ғана уақыт ішінде ағылшын тілін керемет деңгейге дейін бізге түсіндіріп, сонымен қатар бізді көп деген лайфхактар арқылы ағылшын тілін үйренуге деген қызығушылығымыз бен ынтамызды ашқанына көптен көп рахмет айтамын. Мен қазіргі таңда ағылшын тілін таңдап, сонымен қатар қазір жоғары деңгейде балл алып жатырмын. Мұның барлығы әрине Қуаныш ағайдың арқасында. Қуаныш ағайға қатысқандар ешқашан өкінбейді. Мен өзім қатты қуанамын. Сонымен қатар ағайдың түсіндіру жолдары, оқушыға деген түсіндіру тактикалары өте керемет. Керемет ағылшын тілін жаттауға деген сөздерді жаттауға, сонымен қатар ағылшын тілінде тестілеуде сұрақтардың жауабын білмей қиналып жатсаңыздар, немесе сөйлемнің аудармасын білмесеңіздер де дұрыс жауап беруге деген ағай көп деген лайфхактар айтады. Сол арқылы қазір біздің деңгейіміз көтеріліп, сонымен қатар тестілеуде жоғары балл алып жүрміз. Көптен көп айтатын алғысым Қуаныш ағайға. Сонымен қатар нейро ағылшын курсының жетекшілеріне көп көп алғыс айтамын. Барлықтарыңызға рахмет.